Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv npaj tau ib sob lus los yog ib zaj dab neeg qub qub puag thaum ub kuv yuav muab coj los piav rau ntawm kuv lub nroog ntawm no es muab tuaj ntawm ib tug niam tsev na. Es nej tuaj txog ntawm kuv lub nroog ces nej ho los koom kuv thiab los txhawb kuv thiab os. Es ua nej sawv daws tsaug na, yog nej tuaj txog ntawm no na, ces los koom kuv tau os. Puag txheej thaum ub os, muaj muaj dab noj neeg ces neeg tuag tuag ces Yawm Saub thiaj li tso Siv Yis los cawm tib neeg ntiaj teb lauj. Siv Yis los cawm tib neeg ntiaj teb ces Siv Yis kho txog qab teb, poj dab noj txog qaum teb. Siv Yis kho txog qaum teb, poj dab noj txog qab teb. Ces muaj ib hnub Siv Yis thiaj hais tias, Ab, ua cas txoj niag kev ntawd yuav lug deb ua luaj li ne? Ces Siv Yis thiaj li los txoj niag kev lug los ntawd los na has, ua cas niag poj dab puag qe nyob ntawm ntug pas dej lauj. Ces poj dab pom dheev Siv Yis ces poj dab tib plhaw rau pas dej lauj. Ces Siv Yis saib na has, poj dab muaj cuaj lub niag qe nyob ntawd. Ces Siv Yis thiaj li muab pob zeb tsoo tsuag tsuag poj dab cuaj lub niag qe ntawd tawg tag, ces Siv Yis los lawm. Cas tau ob peb hnub Siv Yis rov qab los, poj dab txawm siv nteg qe li qub lawm thiab. Ces poj dab pom Siv Yis, poj dab tib plhaw rau hauv pas dej lawm lauj. Siv Yis khaws pob zeb muab cov qe tsoo tsuag tsuag tawg tag, Siv Yis mam los lawm. Ob zaug lauj, cas zaum thib peb Siv Yis rov qab los, poj dab twb puag qe li qub lawm thiab lauj. Ces poj dab tib plhaw rau hauv pas dej lawm. Ces Siv Yis khaws pob zeb tsoo tsuag tsuag tag, ces Siv Yis thiaj nkaum zov. Ces tib pliag kiag xwb poj dab rov qab tawm plaws tuaj, poj dab tseem tuaj de kiag tsob kuab muaj tsuas nyob ntawm ntug pas dej coj los xo tsuag tsuag hauv qhov ncauj, tsuag kiag rau cov qe ces poj dab cuaj lub qe rov zoo li qub lawm. Ces poj dab rov puag qe li qub. Ces Siv Yis nthe tawg ntho, ces poj dab tib plhaw rau hauv pas dej lawm. Ces Siv Yis muab cov qe tsoo tawg tag, ces Siv Yis muab tsob kuab muaj tsuas rho lawm. Siv Yis tsis ua tib zoo saib ces tseem tu tau peb nploog cia, ces Siv Yis los lawm. Ces Siv Yis zoo zoo siab hais tias, Ob, yauj, zaum no ces poj dab cov niag qe tawg tas. Ces Siv Yis thiaj li tsis los txoj kev ntawd kiag li lawm. Ces tau cuaj lub hlis tom qab ces poj dab cuaj lub qe daug, ces poj dab tau cuaj leeg tub lauj. Ces poj dab cov tub coob coob lauj, ces Siv Yis kho tsis yeej li lawm lauj. Ces Siv Yis kho tsis yeej li lawm ces Siv Yis thiaj li txia ua ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, ris ib pob nyuag pam me me, kwv ib lub nyuag kaus. Taug kev tuaj txog ntawd ces ua txuj hais tias, Niam tais no ces lub caij ntawd mas poj dab cov tub mus yos lawm os, ces tshuav poj dab ib leeg lawm xwb. Ces nws tias, Niam tais, kuv los txog ntawm no es kuv nqhis dej li, koj puas muaj dej? Ces poj dab ces tau ib qho dej rau Siv Yis haus. Ces poj dab zoo zoo siab hais tias, Cas tus ntxhais ntawd yuav zoo nkauj tag npaum, Es hnub no yuav taug txoj kev no yuav ntxias rau poj dab cov tub yuav no ces poj dab cheem cheem kom nyob, Siv Yis twb xav xav nyob los Siv Yis nim ua txuj yig yig. Siv Yis nyob hnub qaij nrus ces poj dab cuam leej tub los txog lauj. Ces poj dab cuam leej tub sib txeeb sib txeeb, tij los yuav yuav, kwv los yuav yuav, sib txeeb sib txeeb ces Siv Yis txawm hais li no: Ab, nej cuaj leeg diam, ces kuv yuav yuav tij los tsam kwv tu siab, kuv yuav yuav kwv los tsam tij tu siab. Ces ua li no, kuv ce cuaj khob cawv no tso, es leej twg xub tsa tag, leej twg khob xub tag no ces kuv yuav tus ntawd lauj. No ces Siv Yis cov tshuaj ntawd ces yog tshuaj lom xwb. Siv Yis ce tau kiag cuaj khob cawv xwb ces poj dab siab twb poob nthav hais tias, ua cas yuav ua txawv ua luaj li ne? Tsam tsis lam yog Siv Yis pob. Xav tau li ntawd, poj dab cuaj leeg tub sib tw tsa cuaj khob cawv tag ces Siv Yis npuaj teg ntxhias lauj. Siv Yis hais tias, poj dab, koj xav hais tias koj yeej kuv lawm no? Zaum no koj cuaj leeg tub tuag tag nrho, koj tsis yeej kuv. Siv Yis rho hlo ntaj, poj dab ya plaws ces poj dab hais tias, Siv Yis, koj siab phem kawg nkaus, kuv cuaj leeg tub koj nim muab tua rov tua rais, zaum no koj muab tua tuag suaj kaum kiag nawb mog, es kuv swb koj lawm, tab sis kuv hais rau koj nawb, nim no tuag txog luag ntiaj teb, ntiaj teb tog qaum pes ces koj tsa sawv tag nrho, tab sis yog hnub twg koj tus poj niam tuag ces koj tsa tsis sawv os. Koj txhob muab qaib dawb thiab qaib kais rau koj tus poj niam noj na. Yog thaum twg koj tus poj niam los tau me nyuam es koj muab qaib dawb thiab qaib kais rau koj tus poj niam noj ces koj tus poj niam tuag, ces koj tsa tsis sawv nawb. Ces poj dab ya plaws mus rau tim qab ntug lawm lauj. Siv Yis rov qab los txij li thaum ntawd los ces dab tsis tshua noj neeg lawm. Ces Siv Yis mus kho neeg, Siv Yis mus kho neeg sib zog lawm lauj. Ces muaj ib hnub lawv muaj ib tug neeg xiam os, ces lawv txawm hais rau Siv Yis mus tsa lawm. Thaum Siv Yis mus lawm ces Siv Yis tus poj niam los tau me nyuam lauj, ces lawv tsis paub lawm. Ces lawv tseem muab qaib dawb thiab qaib kais tua rau Siv Yis tus poj niam noj, ces Siv Yis tus poj niam phiv ces Siv Yis tus poj niam tuag lawm lauj. Lawv muab tu zam zoo tos Siv Yis. Thaum Siv Yis los txog, lawv hais tias, Ob, Siv Yis lauj, neb tsis muaj qaib, koj poj niam los tau me nyuam ces peb muab neb ob tug qaib dawb thiab ob tug qaib kais tua rau koj poj niam noj, ces koj poj niam phiv es koj poj niam tuag lawm. Peb muab tu tau zam zoo zoo tos koj mam los tsa nawb. Siv Yis twb paub hais tias poj dab twb foom li ntawd lawm, ces Siv Yis los muab muaj tsua tsuag rau los tsis sawv. Siv Yis los ua ib puas tsav yam tag los poj niam tsis sawv. siv los tshuab qeej tsa los qeej xa lawm xwb, siv los ntaus nruas tsa los nruas xa lawm xwb lauj. Zaum no Siv quaj quaj ces Siv Yis thiaj hais tias, Yawm Saub tso kuv los cawm ntiaj teb no ua hnub no kuv twb muab poj dab cuaj leeg tub tua tuag tag ces npam kuv, kuv poj niam tuag kuv tsa tsis sawv lawm, ces kuv tsis nyob lawm. Kuv yuav rov qab mus pem ntuj nawb mog, nej nyob, kuv nce nto qaum ntuj, kuv nrom cwj neeb rau ntiaj teb, leej twg khaws tau kuv cwj neeb no ces leej twg ua neeb tsheej os, yog leej twg khaws tau kuv cwj so quav no ces leej twg ua neeb cuav nawb mog. Es kuv lawm no los kuab muaj tsua kuv tseem tseg rau ntiaj teb nawb mog. Yog neeg muaj mob muaj nkeeg, nej muab nroj muab tsuag los cawm ces nej zoo. Ces Siv Yis cia li yaj ntshis ua tauj yaj ntshis ua nqeeb lawm ces txoj dab neeg thiaj li los xaus li no lawm. Ces thaum peb nyob rau sab ntuj teb chaws Los Tsuas, sab ntuj qub qab teb chaws Los Tsuas ntawd ib tug poj niam twg nyob nruab hlis thiaj tsis pub qaib dawb thiab qaib kais rau noj na. Tab sis peb tuaj nyob teb chaws Meskas no lawm ces hla dej tuaj lawm, ces peb noj los tsis ua cas lawm os. Ces zaj dab neeg no muab los xaus li no xwb na. Yog nej nyiam ces pab caum kuv thiab os. Kuv muaj ntsis ntshai dab thiab ces kuv thiaj li yuav lub plhaub los yog daim duab tso ntawm zaj dab neeg no, kuv tsis muab ib tug poj dab phem phem los dab tsi tso rau ntawd na ib tsoom phooj ywg. Kuv muaj ntsis ntshai dab ces kuv tsuas tso tej yam zoo zoo xwb, tseem yog hais txog dab los kuv tso tej yam zoo zoo xwb, nej txhob xav li cas na. Es ua tsaug nej caum kuv.